Mus nqa ib daim ntaub los kuv so no na. Tos koj saib kom tso. Koj tu nkeeg luaj. Oh my god. Koj mus, kuv thov koj mus nqa rau kuv xwb mos. Tij li tseem pub na. Koj saib nas xwb twb tsis tseem ceeb na. Tseem ceeb. Nim tseem os, koj mus nqa ntaub rau mami tseem ceeb tshaj hos. Ub, tsis ntxim hlub kiag li os. Mama. Ntawm he, koj ua tsi? La la la. Nub, daddy tsis muaj ob xav. Daddy tsis muaj ob xav na, daddy coj Ntxoov los pais kuaj hniav na. Ua dag ua luaj li os. Ib xyoos no kuaj ob zaug xwb na, niam kuaj tas li ntag. Koj hais tsis thwj os. Koj hais thwj os. Puas yog na? Txawm hais li ko mas. Koj ua lub tsheb, kuv twb tsis pom nyob twg. Pub saud, daddy twb muab tso zoo nkauj ne. Koj xav ua tsheb? Ib pliag daddy los koj nug daddy tso, ok? Ib pliag koj los, daddy los koj hais daddy ces koj mam ua, ok? Daddy kam mas. Ib pliag koj hais zoo zoo, koj hais ntxim ntxim hlub mas, ok? Kam kawg mas. Txawm hais li ko mas, daddy kam kawg mas.